hpuˇ htaꞈ g'aw tuˬ ve coˇ caˇ leh g'aw ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ kaꞈ g'aw ve, awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh g'aw ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, g'aw k'ai ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ k'o, tcuhˉ kuiˬ kehˬ leh k'awꞈ shiˍ mawˬ la ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ a htoꞈ ma mawˬ leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tcuh laˇ ve yoˬ. A htoꞈ ma dawˇ haˍ k'o kaꞈ chi hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ. Kanˉ haꞈ cuˇ leh law k'o, kanˉ oˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw leh, kanˉ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ laˇ ve pa taw, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve, yehˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon chi oˇ kanˉ te leh ngaˬ hui ve hpu guˉ piˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ caˇ mehˍ mehˍ pehˇ pehˇ cawˬ ve htaꞈ caˇ kaꞈ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh tcuh laˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ ve, chi teˇ haꞈ pa awˬ hk'aw lo, chi teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo, ca kuiˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi ma awˬ bon naꞈ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw chi aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ g'awˬ hk'aˇ, nyi hk'aˇ suh ve hk'a biˇ nyi ma G'uiˬsha cawˬ tcuh laˇ ve ce. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ-aw laˇ, maˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, htaꞈ ma te tuˬ loˍ-e le. Maˇ te tuˬ loˍ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ leh Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi sheˍ le. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ kanˉ hk'aˬ ma ma yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve shiˍ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ bon lawˬ-a nyi le. Tawˇ pa haˉ te k'o chehˇ maˇ sha ve laˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o teˇ ceuˬ ceuˬ nyi ma maˇ ha lehˬ ve laˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o teˇ ceuˬ ceuˬ le, ngaˬ hui gu-a ve teˇ ceuˬ leh hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ htaꞈ hkiˉ chehˇ ve laˇ. Bon lawˬ, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-a laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi kanˉ te chehˇ ve, awˬ nu teˇ maˬ tanˇ ve luˬ ve teˇ g'aꞈ nyi ma taˇ hpehꞈ bawˬ le. Tanˇ ve luˬ ve hk'aˬ ma g'a tanˇ kaꞈ, chi ma cawˬ ve nyi ma hk'aw lo cawˬ ve kehˬ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha tanˇ piˇ ve. Oˇ hk'e ve leuˉ leh shiˍ la ve teˇ yanˇ na, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve nyi ma shaꞈ nyi leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve geh teˇ geh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chaw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve, nawˬ chi teˇ maˇ heˆ laꞈ mehˍ laꞈ sha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ ga piˇ ce. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, loꞈ e a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a laˬ, leuˉ leh k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui haˍ chehˇ g'aw chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ga piˇ kuiˬ ga piˇ cawˇ ve, သဘာဝဘေးဒဏ် hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ pa taw tanˇ piˇ tuˬ ve ga piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma shaꞈ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te beuˆ nawˬ laˇ k'o maˇ te k'o maˇ chehˇ g'a. Te gaˇ ve, te tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a biˇ dawˇ pawˍ la ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a shuˍ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ k'o, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh ponˬ maˍ naˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ la chehˇ-aw law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi a ma le, chaw yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ-aw laˇ ce. Chaw yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ-aw laˇ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi a caˉ daꞈ leh k'o hk'e, chehˇ tiˉ k'o chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ ve awˬ i jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve pa taw, miˬguiˬ awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a te tuˬ ve, yaˇ law duˬ law te leh g'a ga piˇ tuˬ ve, bon kanˉ shi kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma g'a k'aw tuˬ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ chi leuˬ puiˉ a k'o, leuˬ puiˉ ve, awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ cawˬ puiˉ la ve yoˬ. Hk'e k'o, a htoꞈ ma Liꞈ hpu hk'aˇ nyi teˇ naˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha geh teˇ geh maˇ chehˇ ve chi a htoꞈ ma pa taw le k'o, maˍ ve sheˆ ve maˇ na gaˇ puiˉ ce, maˇ na yoˬ. Eˇvaꞈ-oˬ, Aˍdanˍ-oˬ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ, iˉ shiˍ cehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ awˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ hko awˬ k'awˇ ji cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ taˇ caˇ, awˬ cehˬ ve awˬ shiˍ lehˬ taˇ caˇ meh. Caˇ k'oˆ lehˬ g'a suh laˇ meh k'oˆ piˇ ve. Neˇ haiˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, shaˉ caˆ, shaˉ caˆ nyi caˇ k'oˆ lehˬ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve vaˬ, mehˆ kaꞈ k'awꞈ hpaw la tuˬ sheˍ-a k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh neˇ haiˬ ve Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ peu daꞈ jaˇ-oˬ. Chaw yaˇ chi awˬ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve a ma te le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ hkawˇ na pa taw leh caˇ ve, caˇ ve pa taw leh G'uiˬsha leh chaw yaˇ chi g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve, maˇ caˇ daꞈ-o ve hk'e le hpehꞈ la ve k'oˆ gaˇ naˉ. Hk'e k'o maˍ ve sheˆ ve a maˇ na yuˬ gaˇ puiˉ ce chaw yaˇ chi. Hk'e pa taw leh, chaw yaˇ G'uiˬsha geh lo chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ maˇ g'a ce. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ daꞈ ve tiˉ te gaˇ ve ce. Maˇ daꞈ ve a tiˉ te gaˇ ve, tawˇ pa haˉ te k'o hk'e, G'uiˬsha ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh chaw yaˇ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh nyiˇ law cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh k'o, ngaˬ hui teˇ shiˉ suhˍ nyi cawˬ k'o hkawꞈ nyi chi awˬ hk'e, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ te, hk'a biˇ kaꞈ te, cawˇ lawˬ-e kaꞈ te, jehˇ jehˇ leh te. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, g'a jehˇ ve awˬ nyi ceˇ G'uiˬsha. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve mehˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo peuˬ maˍ laˇ ve, bon yehˬ k'ai bawˬ jaˇ. Bon yehˬ k'ai yoˬ te a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teˇ g'uiˬ loꞈ la ve naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo chehˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maw laˇ ve neˇ a ci. Teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi yuˬ keu laˇ ve neˇ a ci. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo mehˆ taˍ haꞈ yaˇ pawehˇ ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve aˬ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw leh, Iˉvaꞈ leh Aˍdanˍ hk'a shuˍ G'uiˬsha hkawˇ aˬ maˇ na tuˬ awˬ pon neˇ a ci kanˉ te laˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e yaꞈ nyi G'uiˬsha kuˬ ve awˬ hkawˇ aˬ maˇ kaˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve naˍ paw aˬ hoˆ tsuhˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ hoˆ tsuhˇ tuˬ awˬ pon, neˇ a ci kanˉ te la puiˉ ve. Yaˇ ma bon yehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ k'ai yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, htaꞈ te k'oˆ k'ai bawˬ jaˇ. Shawˉ teˇ shiˉ k'ai k'o, awˬ kaˍ zaˍ pa awˬ lawˉ pui teˇ shiˉ peuˬ-a ve teˇ shiˉ, aˬ mvuhˇ nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ k'ai k'o, nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ yaꞈ nyi yoˬ-ehˍ. Aˬ mvuhˇ liꞈ hpu shiˉ nyi k'awꞈ k'ai k'oˆ ve, shehˆ shiˉ teˇ shiˉ shawˉ teˇ shiˉ liꞈ hpu shiˉ nyi k'ai k'oˆ ve, shawˉ teˇ shiˉ gaˬ laˇ k'o, oˇ teˇ shiˉ teˇ shiˉ k'awꞈ k'ai k'oˆ ve, awˬ shiˉ teˇ shiˉ k'awꞈ, oˇ awˬ leh meuˇ ngaˇ shiˉ teˇ shiˉ k'awꞈ k'ai. Ngaˬ hui chi awˬ G'uiˬsha fuiˍ teh laˇ ve awˬ nyi awˬ shiˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'ai tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ yuˬ jiˇ ve naˉ, G'uiˬsha geh maˇ k'ai gaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ gaˇ, G'uiˬsha a loˍ aˬ maˇ te gaˇ, a shu kanˉ te chehˇ leh k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˉ te chehˇ ve. Yaꞈ pa taw leh maˇ daꞈ ve te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve hkui sheh, ngaˬ hui ve uˉ nawˬ neh dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi kanˉ g'aˇ hteꞈ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo chehˇ maˇ hpehꞈ, caˉ daꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ chaw yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ g'a ve chaw aˬ ma le, maˇ caˉ daꞈ g'a ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ lo awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ teh ve ceˇ. Tawˇ pa teˇ k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon g'a lawˬ ve yoˬ mehˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha na laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e g'a tanˇ ve mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ liꞈ hpu g'a g'aw ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ naˇ, oˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ a shu k'awꞈ yuˬ te leh k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw maˇ te g'a maˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve k'awꞈ yuˬ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ yuˬ te laˇ leh k'o, miˬguiˬ ve sheˉ lai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ te laˇ ve ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ chaw, oˇ sheˉ lai lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ te laˇ ve pa taw, chaw yaˇ chi G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ g'a lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, uiˍ la mvuh la ve aꞈ maˇ dawˇ cawˇ ceˇ le. Le maˇ dawˇ cawˇ. Le chaw teˇ g'aˇ uiˍ la chehˇ-aw laˇ, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma yuˬ leh tehˆ nyi tuˬ le. Lehˬ ponˬ la ve nyi chi awˬ hk'aw aꞈ hk'e ce ve yoˬ. Chi hk'awꞈ hpawˇ kaꞈ hk'e ce ve yoˬ k'oˆ k'o, chaw maˇ uiˍ la sheˍ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ la sheˍ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ, heh la peuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ la peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve yoˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh kanˉ te laˇ ve pa taw ponˬ laˇ hpehꞈ la taˍ ve k'o naˇ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ uiˍ la sheˍ law k'o, ngaˬ hui uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'e te leh g'awˬ ce chehˇ ve ceˇ. Chi pa taw chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ cuˇ ve pa taw, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la puiˉ ve leuˉ leh kaꞈ, G'uiˬsha gu-a ve awˬ hk'e awˬ pa teˇ g'aˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ g'aˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh jawˇmawˇ te tcuh ve laˇ, awˬ hoˉ te tcuh ve laˇ k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ teˇ co-e beuˬ teˇ jaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha cawˬ oˇ hk'e te te tcuh tuˬ ve, paw hkuˇ Eˇliˇyaꞈ G'uiˬsha paw hkuˇ te tcuh tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh leuˆ yuˬ piˇ pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ Hawˉ hpaˍ neˇ leh Piˇ neˍ haˉ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi gu-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hawˉ hpaˍ neˇ leh Piˇ neˍ haˉ ve a shaꞈ